Saya ini tempat binatang-binatang yang menjijikkan, maka sinarilah, maka racunilah binatang itu dengan banyak bersedekah. Saya ini menyempitkanmu hingga hancur, lapangkanlah dengan solat. Saya ini akan menyirammu dengan cairan yang menyakitkan, maka merdekakan cairan itu dengan berpuasa. Saya ini tempat Mungkar Nangkir akan bertanya, maka persiapkanlah jawabannya dengan memperbanyak membaca kalimah la ilaha illallah. Itu kecek kubua ka dakek awak, Pak. Kito tingga masuak jo bisuak lai. Inyo lah mangecek. Amanyo kawan awak, kini kito mancarinyo. Orang yang bijak berpikir, "Siapakah teman saya nanti?" Onde ambo pitih lah banyak kini. Ambo lah siano. Kalau dek malaikaik mauik ndak ado sianu-sianu e doh, Pak. Lai kullu nafsin zaiqatul maut. Ndak ado doh. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Yo. Kain basah dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kok sampai ibu-ibu daulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Iyo. Tasasak apak maiyoan. Kadang-kadang iduik jo awak baru buya, lah diansua dek kawan maambiak. Kan iyo ado lo tu nak. Jadi, berpikir, dekatkan hubungan kepada zat Allah. Bapikia awak iduik ka mati. Itu yang perlu bagi kita. Kemudian, parantian Nabi nan kaduo. Pertamo tadi di tanah. Kemudian yang kaduo dakek tapi aia Lautan Kalzum. Di tepi air itu ado sebuah rumpun kayu. Namo kayunyo Sajar Musa. Kenapa dinamakan Sajar Musa? Tampek Nabi Musa basanda setelah membelah Lautan Kalzum. Fir'aun tenggelam di Lautan Kalzum, barubah bunyi manjadi Laut Merah. Namo kampuangnyo Sajar Musa tu Madayan, barati Nabi dakek aia. Parantian yang katigo, Bukik Tursina. Di ateh bukik banyak angin. Parantian Nabi nan kaampek, Baitul Lehem, tempat Nabi Isa dilahirkan. Nagari nan sangaik angek. Jadi, yang kelima, Baitul Maqdis, Masjid Aqsa di Palestina. Jadi, limo parantian Nabi ko, isinyo solat lima waktu sehari dan semalam. Jadi, Nabi ko baa, sabalum tibo di Baitul Maqdis, inyo baranti di ampek tampek dulu. Tanah perkuburan, tinggalkan tanah, air Lautan Kalzum, aia, tinggalkan air, bukik, di atas bukik angin kancang, tempat Nabi Musa munajat 40 ari, 40 malam, dakek angin. Yang kaampek, mangko dakek api, nagari yang sangaik angek. Jadi, sebelum nyo mi'raj, nyo tinggaan itu dulu. Manyo aia tanah, dagiang dek awak. Manyo aia tulang dek awak. Manyo angin, urek dek awak. Manyo api, darah dek awak. Adopun api, angin, aia, tanah, bernamo tubuah nan kasa. Kalau ndak ingin kito mi'raj, tolong dipulangan dulu. Dagiang bukannyo dagiang, malainkan tulang dahulunyo. Tulang bukannyo tulang, malainkan urek dahulunyo. Urek bukannyo urek, malainkan darah dahulunyo. Kalau lah lanyap api, angin, aia, tanah, mangko tibo di Baitul Maqdis, rumah nan suci. Ma nan hakikat rumah nan suci di awak, yaitunyo sabana diri nan kumbali ka Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang bernamo Allah. Itu yang dikatokan diri. Di situlah terjadinyo mi'raj. Isi mi'raj apo? As-salatu mi'rajul mu'minin. Solat itu mi'raj urang beriman. Jadi, sabalun tibo di sabana diri, kito ndak diangkek takabia dahulu dah. Kok dipandang jo tubuah baru, tolong kumbalian. Kok nampak jo nan lain dulu, torong dikumbalian. Lah lanyap tubuah kapado nan batin, mangko mulai takabia diangkek. Isinyo baa? Ijratun minal akwan ilal mukawin. Pindah daripada alam kepada zat Allah yang menjadikan alam. Tadi awak bakawan jo manusia. Nampak kawan pai ka masjid. Nampak pulo sajadah ka didudukan. Pas waktu takbir diangkek, yang kawan ndak ado lai. Sajadah ndak dicaliak lai. Samato-mato hubungan antara diri dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau mi'raj. Antara Baitul Lahim sampai ka Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina, agar Kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran Kami. Nabi mancaliak 17 pamandangan. Isinyo apo? Solat 17 rakaat sahari dan semalam. Zuhur bara? Ampek, asar ampek, tambah ampek, lapan untuk membuka pintu sorga delapan tingkat. Maghrib, tiga, isya, empat, tiga tambah empat, tujuh untuk menutup pintu neraka tujuh tingkat. Subuh, dua, satu pengampunan dosa siang dan satu lagi pengampunan dosa malam. Zuhur bara tadi? Ampek, duo tangan, dua bahu. Asar, ampek, dua mata, dua telinga. Maghrib, tiga, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Isya, ampek, duo batih, duo paho. Subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo mangok, ndak amuah ka bawah, ka bawah. Barati. Atau tibo angok di bawah, ndak amuah jo ka ateh-ka ateh lai. Kalau ndak mau solat zuhur, berarti tidak ada tangan, tidak ada bahu. Kalau ndak mau solat asar, berarti indak bamato, indak batalingo. Kalau ndak mau solat maghrib, indak balubang iduang, indak bamuncuang. Kalau tingga solat isya, indak babatih, indak bapaho. Kalau ndak mau solat subuh, barati angok lah abih. Kalau angok lah abih, ndak paralu sumbayang lai. Kanai sumbayangan. Elok sumbayang samaso kini, sabalun goyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang, di bawah rukuak raso ka takongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Ndak salamat kalau lah tuo jo mulai. Sampai Nabi di Baitul Maqdis, di situlah azan malaikat Jibril. Mulai azan sajo baru, Pak, datang arwah nabi-nabi nan maningga dahulu. Bara ka rancak suaro Jibril gati tu, Pak. Urang mati tibo dek inyo. Awak lah tagang urek mariah dek azan, manga urang mati. Urang iduik jo ndak bakandak datang. Iko urang mati. Disuruah Adam manjadi imam solat sunat mutlak, ndak. Doso ambo banyak. Undak ambo nan mambuek ulah lah di sarugo anak cucu kini. Disuruah Nabi Nuh ndak talok. Disuruah Nabi Daud nan rancak suaro, sadangkan Adam ndak talok, awak pulo. Kasudahnyo langsuang dilantik Nabi Muhammad dek malaikat Jibril. A lantikan inyo, "Ya Muhammad, anta sayyidul anbiya wa imamur rusul." Wahai Muhammad, engkau penghulu segala nabi, imam segala rasul, engkau menjadi imam. Di sikolah mangko urang tuo-tuo mangecek di kampuang awak, Pak. Nabi Muhammad ko anak bungsu kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Baa lo lagunyo anak tongga baradiak banyak? Bukan barabah nan makan padi, antah barabah makan sikaduduak, bukan di Makkah Muhammad bali, antah ko jangan kito samo duduak. Iyo banyak adiaknyo. Abaa, lah mangantuak? Lah mangantuak? Yo, ko ado nan mangantuak buliah lalok. Pi kawan jan dibawo, abih sadonyo. Sabab awak bakawan saluruhnyo, kan iyo? Mano nan mangantuak, silakan lalok. Urang nan jago jan digaduah kawan lalok. Padiam sajo. Nyo sakali-kali bisiaknyo ka talingonyo tu, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sakali-kali. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian pas naik, lah selesai solat, ditanya oleh Jibril ke Nabi, "Muhammad, tahu ndak engkau siapa yang tadi?" "Tidak, ya Jibril." "Itu nenek moyang manusia, mulai roh Nabi Adam Safiullah sampai ke Isa Al-Masih. Mereka menghormati engkau karena engkau akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh iyo. Pas ka naiak Mi'raj, kironyo burak nan pai tadi ingin pulo maikuik. Ambo pai Mi'raj, berang malaikat Jibril. Ndak buliah burak. Yang Mi'raj ko hubungan diri dengan Allah. Yang Mi'raj ko ibadah hamba dengan Allah. Angkau ndak urang doh burak. Kalau nak Mi'raj ko sumbayang, angkau ndak urang doh. Kiro e kalau ndak urang awak, ndak lo buliah sumbayang kiro e doh, Pak. Jadi, nan ndak sumbayang ko? Yo, kan awak nan manyabuiknyo, Pak. Ambo batanyo nyo. Kemudian, tampek duduak ko pas ka naiak, batu ko mangikuik pulo. Eh, batu! Kau ndak buliah pai. Angkau benda mati. Kiro e kalau lah mati awak, indak lo buliah sumbayang doh, Pak. Lah bara buah tadi ni indak buliah sumbayang? Nan partamo, nan kaduo, mati. Tu jan sumbayang jo awak. Oh, ambo daripado sumbayang, labiah belok ambo indak urang. Jadi, indak jadi masalah. Ha. Kemudian naiak ka ateh, atau nan Mi'raj. Sebelum Nabi sampai di langit yang pertama, Nabi itu lahir maliek ka bumi, bantuak sarok bumi Allah ko bantuaknyo. Ndak ado ciek juo bumi yang taluang. Ndak nampak masjid, ndak nampak rumah, hitam semua. Ini apa ya Jibril? Iko yang setan iblis ya Muhammad. Eh, kok banyak bana? Memang iblis itu banyak. Andaikan Allah bikin iblis ini batubuah nan kasa, pinjaik ciek ndak tamuek di ateh bumi lai. Tu kabanyakannyo. Adi ma awak ka duduak gai, Pak? Kan iyo ndak? Ko sadang duduak kini ko, tah ka duduak angge, kuduak ubilih ko. Kan iyo ndak? Ako nan salah ka siko, tah talingo ubilih, tah ka duduak ninyo. Adi ma awak duduak? Tibo di langik nan partamo, kanai tanyo, "Man anta?" Siapa engkau? "Jibril." "Saya Jibril." "Man ma'ak?" Kawanmu siapa? "Ma'i Muhammad." Kawanku Muhammad. "Qad ursila ilaih?" Telah dipersilakan Muhammad itu? "Na'am, ursila ilaih." Dijawab dek penjaga langit yang pertama, "Marhaban bi wa ahlan, ya Allah, min akhin wa min khalifatin. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal muji'u ja'a." Selamat datang, ya Muhammad. Sibo Nabi di sinan, heran Nabi. Karano maliek seorang manusia sedang duduk, maliek ka kanan galak, mancaliak ka kiri, manangih. Heran Nabi. "Jibril, galak jo tangih ko dua yang berlawanan. Kok urang ko baa nyo sabuahan? Mancaliak ka kanan galak, mancaliak ka kiri manangih, sia ko?" Ko nan nenek moyang manusia bernama Adam Safiullah. "Manganyo tu, ya Jibril?" "Ini pemimpin yang adil. Maliek ka kanan nampak anak cucu masuak sarugo, inyo galak. Mancaliak ka kiri, nampak anak cucu masuak narako. Nyo manangih. Pi ambo ndak manuduah urang siko masuak narako doh, ha. Ambo maajan engong Nabi Adam. Jan salah paham lo ka ambo. Sampai lo barita ka kampuang bisuak. Bajaso Buya Jali Sarana pai ka Jawa. Dituduah kami masuak narako. Ko maaf, maajan engong Nabi Adam. Pemimpin yang adil. Di langit pertama basobok dek Nabi ayam gadang lebih kurang sagadang tampek kuah. Kukuaknyo zikir. Ayam gadang ko kukuaknyo zikir. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Salkan bakukuak ayam ko tadi, mangko jago sagalo ayam nan ado di bumi. Tu pak ayam mangko ndak panah lupo jago pagi bakukuak. Yang acok lupo jago pagi, urang punyo ayam. Ha. Nan ayam lai taruih jago pagi. Tapi ayam ko ciek salah inyo, Buk. Lai ndak baa ambo sabuik salah ayam. Lai ndak baa. Panjago pagi sangaik panamuah sumbayang subuah ndak ajan. Ko sayang saketek ayam ko. Sia ni ndak amuah sumbayang subuah tu? Ah, naiak Nabi di langik nan kaduo, batamu urang mamak jo kamanakan, Nabi Isa anak Maryam, Nabi Yahya anak Zakaria. Baiyo-iyo babukan-bukan antaro mamak jo kamanakan. Ko nan dipacik dek awak, walaupun kito di rantau. Mamak kalau ndak ado kamanakan, ndak mamak namonyo doh. Kamanakan kalau ndak mamak, indak lo kamanakan namonyo doh. Satiok mamak, pasti ado kamanakannyo. Satiok kamanakan, pasti ado mamaknyo. Apolagi di malam kini, ambo ndak lo asiang untuk menghadiri famili Jambak ko doh. Karano suku ambo Jambak pulo. Ah, kan itu ah. Kok kareh-kareh sangenek ka dek aja nya, mau mamak awak nan mangeceknyo mah. Kalau ado nan tuo, kamanakan awaknyo. Ah, itu. Tapi lah sudah, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokan. Anak dipangku, kamanakan dibembiang, urang kampuang dipatenggangan. Cubo caliak, anak dipangku, kamanakan dibembiang. Batua pak anak dipangku, tapi nan kulik anak jo kulik awak ndak basobok doh, Pak. Dibateh dek kain awak jo kain anak. Kamanakan dibembiang. Oh, batua dibembiang kamanakannyo, Pak. Tapi nan kulik awak jo kulik kamanakan, ndak ado batehnyo doh. Ai ko isinyo, walaupun banang putiah ayah induak nan punyo, tapi gantiang putuih biang ka tambuak, talatak di tangan mamak. Atu nan adaik basandi sarak, sarak basandi kitab. Basobok di langik nan kaduo. Tibo langik nan katigo, batamu dek Nabi urang nan paliang gagah di dunia. Sia tu? Nabi Yusuf. Untuang e lah mati. Kok iduik lah Nabi Yusuf, sato lo e hadir kini. Mati pajak kito dibuek ne, Pak. Untuangnyo lah maningga. Dek gagah Nabi Yusuf, sampai pontong tangan anak gadih Mesir. Indak taraso sakik e doh, Buk, dek mancaliak Nabi Yusuf. Baa gagah kati tu. Lah gagah nan ibadah ndak panah tingga kapado Tuhan doh. Lah jaleh gagah, ibadah ndak panah tingga. Iko lah jaleh bantuaknyo takah lapek kareh dicotok e dek ayam jantan. Lah pandai lo maningga sumbayang. Ndak tahu di untuang. Ah, Yusuf tetap. Sayang si orang tampan tak mau sembahyang, Nabi Yusuf tampan tetap mau sembahyang, Nabi Yusuf tampan tidak mau sembahyang. Gagah Nabi Yusuf tetap sumbayang. Sayang si orang cantik tak mau sembahyang. Siti Fatimah cantik tetap mau sembahyang. Siti Fatimah cantik tetap mau sembahyang. Dipikirkan kini diri awak. Sebab kito ka bapulang pulo kapado Allah. Sampai langit yang kaampek, bertemu dengan Nabi Idris alaihi salam. Idris batamu jo Nabi, Pak, Bu, iyo bana dirangkul Nabi ko dek Nabi Idris. "Onde Muhammad, tibo angkau kamari Muhammad. Iko manusia nan mambuek ambo ndak jadi tingga di sarugo. Iko kironyo urangnyo." Nabi Idris ndak iri ati doh, Pak, tapi marangkul. Jadi kesimpulannyo baa? Merangkul itu lebih baik daripada menolak. Itu isinya. Nabi Idris iko kawan akrab malaikat maut. Mamintaknyo ingin naiak ka langik, dibawo dek malaikat maut naiak ka langik. Tibo di langik partamo, dimintak dek Nabi Idris mati, dimatikan dek malaikat maut. Lah mati, malaikat maut mintak kepada Allah, "Hidupkan Idris ini kembali." Setelah hidup, ingin malihat neraka. Mancaliak narako tigo kali pingsan. Kemudian maminta ingin masuk sorga. Lah tibo dalam sarugo, minta permisi minum, silakan. Minta permisi berwuduk, silakan. Minta permisi solat, silakan. Minta permisi tidur di atas kasur yang empuk di dalam sorga. Jadi, lah setelah itu, "Hai Idris, kito pulang lai," kecek malaikat maut. Jadi, pas sampai dakek pintu, malaikat ado nan tingga. Tunggu dulu. Jadi, lah ditunggu-tunggu dek malaikat maut, ndak do tibo-tibo doh, Pak. Dicaliak baliak, kironyo diulang lalok baliak dek Nabi Idris di dalam sarugo tu. "Hai Idris, kito kalua, kito pulang," malawan Nabi Idris ko ka malaikat maut. "Hai malaikat maut, ibadah lah ambo cubo. Mati alah, naiak ka langik alah, mancaliak narako alah, kini lah tibo di sarugo, angkau jo pulang lai malaikat. Ambo siko tingga." "Oh, jadi langsuang di sarugo ko engkau tingga, Idris?" "Iyo." "Kok baitu jadi, pulang ambo dulu." Pas malaikat pai keluar, Nabi Idris tidur di atas kasur, langsung terdengar suara dari atas. "Hurrimat ala hazihil jannah hatta yadkhula khatamun nubuwah Muhammad Rasulullah." Diharamkan masuk ke dalam sorga ini sebelum masuk penutup segala nabi, yaitunya Muhammad Rasulullah. Langsuang nyo duduak, nyo bae lari dek Nabi Idris ko kalua. "Hai malaikat, tunggu, tunggu! Eh, tapi angkau ndak tingga di sarugo, manga kalua? Nanti ambo sampaian tibo di lua." Pas tibo di luar, "Wahai malaikat Izrail, walaupun banyak bana ibadah awak, walaupun santiang na awak, walaupun hebat na zikir awak, kironyo alun buliah awak tingga di sarugo lai sebelum masuak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kini basobok bana inyo jo Nabi tun, nyo pangku dek Nabi Idris. "Iyo hebat angkau Muhammad." Ha, itu Nabi awak. Aik langik nan kalimo, batamu dengan Nabi Harun. Langik nan kaanam, bertemu dengan Nabi Musa. Naiak nan katujuah, bertemu dengan Nabi Ibrahim, sadang basanda di Baitil Makmur. "Wahai anakku Muhammad, sorga itu tempatnya indah, tanahnya subur, negerinya luas, suruh umat engkau bercocok tanam di dalamnya." Caronyo baa, Pak? Ko mah oleh-oleh apak agiahan ka inyo. Amanyo oleh-oleh Nabi Ibrahim, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Siapo yang mambaco tasbih itu satu kali, maka tumbuh tanamannya di dalam surga 10 rumpun. Jadi, sakali mambaco, tumbuh 10. Taruih Nabi kato, langik nan tujuah inyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Di Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi, ambo mairiangkan sahinggo iko, angkau ka ateh saorang sajo, andak tamui Tuhan yang Aso. Apo parintah, tarimo sajo. Lah taruih Nabi ka hadarat Tuhan, 50 wakatu Tuhan wajibkan. Dek acok mintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Jadi, sudah diangkek gala Habibullah, diagiah 50 wakatu sahari samalam. Nabi turun, untuang singgah di langik nan kaanam. Batamu jo Nabi Musa, ikolah jaso Nabi Musa ka dakek awak, Pak. Apa agiah Tuhan angkau Muhammad? Banyak. Ma banyaknyo? Sumbayang 50 wakatu sahari samalam. 50? Iyo. Bilo ka maota ge tu? 50. Lalok ge bilo makan? Umaik angkau pamaleh, mandanga kaji jo maakuak-akuak. Sal ya Muhammad, mintak kuranglah angkau. Pas Nabi ka mamintak, ndak lansuang mamintak jo doh, Pak. Babaco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, bakurangan dek Allah limo. Lah nyo Musa. Baa lah nyo, lah kurang limo. Limo kurang, iyo, sal ya Muhammad mintak. Babaco lo tahiyatul, kurang lo limo. Lah bara kali Nabi mamintak, Buk, mangko tingga limo? Bara kali? Nyo 50, satiok dimintak kurang limo. Bara kali mamintak mangko tingga limo? Atu mangko atahiyatul sambilan sadoenyo, Pak. Zuhur bara kali tahiyatulnyo? Duo. Asar bara kali tahiyatulnyo? Duo, lah ampek. Magrib bara kali tahiyatul? Duo, lah anam. Isya bara kali tahiyatul? Duo, lah lapan. Subuah bara kali tahiyatul? Ciek, barati tu mangko tahiyatul sambilan sadonyo. Sabab Nabi Muhammad mamintak sambilan kali. Lah tingga limo, disuruah jo mamintak baru. Satiok dimintak kurang limo, Musa. Kini limo tingga, angkau suruah jo mamintak baliak. Mano nan tingga lai? Qad astahyi minni ya Musa. Malu ambo lai, Musa. Tapi ado lo kawan nan indak tahu dek malu, Pak. Nabi mamintak sambilan, inyo 10. Sahinggo sampai kini, wakatu luhua karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, wakatu mugarik bakalabua tuncak, wakatu isya badan lah litak, wakatu subuah lalok sadang lamak. Iyo tu. Ha, ado urang siko yo. Iyo, kecek. Ancak mangaku tu, Buk. Ciek doso dapek inyo. Ha, ancak mangaku awak. Tapi kecek Nabi ka Nabi Musa, "Ya Musa, walaupun limo nan tingga, pahalonyo tetap 50." Manggeliang Nabi Musa. Iyo hebat umat engkau, ya Muhammad. Karajonyo alah bakurangan, tapi nan pahalo, tatap. Iyo hebat umat engkau. Kok buliah dek Allah ambo manjadi umat engkau, biarkan aku ini dipecat manjadi nabi. Ndak usah jo ambo nabi, kok lai buliah manjadi umat engkau, ya Muhammad. Cubo bayangkan hebatnyo umat Nabi. Lah sudah dapek parintah sumbayang, Nabi Muhammad kumbali pulang. Tibo di Makkah ari lah siang, cayo matohari tarang binarang. Dibawo dek Nabi sumbayang limo wakatu sahari samalam. Jadi, elokkan hubungan dengan manusia, jalin silaturahmi. Hebatkan hubungan dengan Allah, sasampik-sampik karajo awak, nan sumbayang jan ditingga. Lah kayo ambo kini, Buya, alhamdulillah, tapi nan sumbayang jan ditingga. Baa mangko baitu, siapapun kito, Pak, nan angok jatah e ka dakek awak cieknyo. Kok sampailah tibo janji Allah, digadaian harato awak jo ayah awak bagaih, nan angok ciek lai ndak ka dapek doh, Pak. Picayolah. Jadi, a nan ka dipanggaan dek awak iduik di ateh dunia ko ndak ado. Seluruhnyo akan manjadi tanah. Awak dari tanah, kumbali ka tanah, tingga di ateh tanah, makan hasil tanah, akan dimakan nanti dek caciang tanah. A dipanggaan awak. Oh, ambo rancak. Jan kito sombong. Manusia ini WC berjalan. Barancak. Gigi awak batahik, talingo batahik, iduang batahik, gigi batahik dalam paruik. Tu nan dibawo ka mapai. Ndak WC berjalan namo itu, Pak. Kan iyo ndak? Jadi apo nan ka dipanggaan? Cukuik sujuik juo awak kapado Allah, rasokan kehambaan kito ko kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sabanta lai puaso ka masuak. Sabalun ambo tutuik, orang yang beriman tu, orang Islam tu wajib puaso. Ndak ado indak. Kalau ndak mamuah puaso, berarti tidak beriman. Itu tando. Apolagi perintahnyo dalam Quran. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Perintahnyo wajib. Jadi Allah sabalum manyampai Quran seluruhnyo tu, Allah mambaco ya nyo dulu. Ya, wahai. Dek Allah maimbau, mancaliak isi alam ko sadonyo, Pak. Sabab Tuhannyo maimbau. Urang maliek, sia lai? Kabau maliek, a lai? Harimau maliek, sapi maliek, kambing maliek. Pokoknyo makhluk maliek. Baiak manusia maupun hewan. Kenapa? Karano Tuhan maimbau, ya, wahai. Ditaruih ne dek Allah. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Tamanuang harimau, Pak. Tamanuang kabau. Kambiang dibayia jo manakua lai. Karo takah tu lo, baa bau, wak mangguak jo ka bawah lai. Mau, wak ka bawah pulo. Kambiang, wak nak mancaliak lai. Batul, tadi mangko maliek awak dek hoi kecek Tuhan. Tu mangko awak maliek, kironyo nan dihaian Tuhan tu ndak awak doh. Urang berimannyo, tu mangko awak manakua juo lai. Ndak usah mancaliak. Apo nan diimbau nai dek Allah ka urang beriman ko? Kutiba alaikumus siyam. Diwajibkan atas kamu berpuasa. Ka dakek sia? Ka dakek urang beriman ko. Jadi, Pak, Bu, dek awak tiang nyo. Kalau maraso taimbau awak, Puasolah awak, barati awak beriman. Tapi kalau maraso indak, jan rusuah, nan kawan awak lai ado pulo. Tu ma nan manakua-nakua tadi. Ah, kalau cukuik tu, ya. Ah, kini piliahlah kawan ma nan katuju dek awak. Ah, kok ka bakawan ka dakek nan taimbau, puasolah awak. Kok nan ndak bakawan ka dakek nan indak taimbau, tu mah banyak tadi. Ah, kan itu, ha? Ah, jadi dek awak tiangnyo, ibu bapak rahimakumullah. Lah, jadi alah labiah 1 jam ambo mangaji, itulah kaji ambo, ibu bapak. Mudah-mudahan ado berkah dan diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, tolong juo ambo jo doa. Yang partamo, besok insya Allah babaliak. Salamat di dalam perjalanan, di lain kesempatan diizinkan pulo dek Allah, kito batamu baliak. Nah, karano besok acaranyo di pesantren itu baiat akbar. Seluruh jamaah lapisan dari lua itu datang seluruhnyo ke pesantren untuk berbaiat. Ah, itu nan ari besok ndak bisa ambo tinggakan, karano yang membaiat tu bana awak. Ah, itu. Kemudian tolong juo ambo jo doa ciek lai, ibu-ibu, bapak-bapak perantau Minang yang ado di siko, kito kan punyo pesantren, tolong didoaan, lancar sajo andaknyo pembangunan pesantren tu, ijan sampai tatulak dek ambo murid mandaftar. Itu kendalanyo, Pak, Bu. Sabananyo bana, dek awak kan rancak anak ko mangaji, tapi karano fasilitas indak memadai, sainggo anak cucu ado juo dari kampuang kito, ndak bisa ditarimo. Contohnyo kini ambo manarimo 100, ndak bisa labiah. Kanapo? Karano fasilitas yang untuk lalok anak di sinan. Sabab kito boarding school. Ah, jadi tolong ambo jo doa, lancar juo andaknyo razaki ambo, bisa juo awak mambangun pondok ko untuk generasi Islam, bukan untuk awak. Kalau nan untuk ambo, Pak, rumah ambo jo ndak taunyi lai. Di Pasaman Barat ko tingga duo buah. Di Lubuak Aluang ado pulo ciek ndak baunyi. Hanyo ambo tingga di pesantren. Itu sajo. Tapi nan paralu dek ambo baa, anak panyambuang lidah Rasul ko, jan sampai indak mangaji. Sabab baa, nasib nagari awak 20 tahun akan datang, di tangan mereka ko lah talataknyo. Ah, jadi itu minta doa ambo kapado seluruh jamaah. Tolong didoakan lancar sajo. Sabab pesantren mungkin ibu bapak tahu, kito mamakan tabu sampai jo tanah-tanah, Bu. Ndak sampai ka urek doh, sampai jo tanah. Kan iyo ndak? Bangunlah, gajilah gurunyo, kok ado pitih bueklah, kalau indak aniangkanlah. Ah, itulah kalau kito mambuek pondok. Tapi alhamdulillah, Allah tu maha kayo. Kan iyo ndak? Allah lah magiah razaki. Ado juo jalan dari Allah. Jadi, ambo maminta tambah doa. Mano tahu di antaro kito ko diijabah doa kito dek Allah. Lancar pembangunan, tatarimo andaknyo santri yang mendaftar ka pesantren kito Nurul Yakin Sadaniyah. Itu harapan ambo ka dakek ibu bapak yang ado di rantau. Mudah-mudahan dengan adonyo ulasan seperti iko, silaturahmi kito selalu terjalin, dan ciek lai harapan kito kapado Allah di akhir hayat kito husnul khatimah. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أرحم الراحمين، ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irhamna fa innaka khairur rahimin. Wa tub alaina ya Allah, ya Allah, fa innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Allah, ya Nur, ya Haq, ya Mubin, nawwir qulubana binuri hidayatika, kama nawwartal arda ya Allah, binuri syamsika abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Bibarakati qara'na qissatal Isra'i wa mi'raji nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iftah lana abwabal barakah wa abwaban ni'mah wa abwabal quwwah wa abwabas salamah wa abwabal afiyah wa abwabal inayah wa abwabal hidayah wa abwabar rizqi wa abwaba kulli khairin indaka ya Allah, ya Rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa fahimna bi syari'ati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna min khiyari ummati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna min ahli syafaati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban mutayyiban mubarakatan wasi'an, wa ilal khairi qarribna, wa anis syarri ab'idna, wa qdi hawaijana fid dini wad dunya wal akhirah, bi barakati a'malina fi syahri Ramadan. Allahumma ya Rabbi, bijahi nabiyyikal Mustafa wa rasulikal Murtada, tahhir qulubana min kulli wasfin yuba'iduna an musyahadatika wa mahabbatika, wa amitna ala sunnati wal jama'ati, wa syauqi ila liqa'ika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat fil barri wal bahri ya Allah ya Rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya Allah, ya Allah, innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. La an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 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 Ya Allah. Amin ya Rahman. Amin ya Rahim. Amin ya Allah, ya Mujibas Sa'ilin. رب. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan doa kita diijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allah.